Selagi nyawa tu ju awak je Tuhan je tahunya. Semua nyawa tu sifat Tuhan. Dan sifat ko nak baca jo Zaid dah. Dan Zaid Tuhan je sifatnya ko nak baca dah. Jadi nan nyawa awak ko sifat Tuhan. Ndak do baranti kita jo Tuhan dah. Sadat tiak je. Sadat tiak je. Iko pengamalan ni nan isi banai ko. Nan isi ko. Nan jalan tu sampai kepada Allah tu iko. Lain tak badata Allah. Itu pokoknya sabadata tab Allah. Isinya tu Allah. Mengawal ni. Jadi sangko sadar wacok la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilah. Itu membaca kalimah berzikir tetap kita jo Allah. Allah selesai la ilaha illallah. Tu ba. Berhenti kita jo Tuhan. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Karena berkat nikmat dan rahmat Allah yang diberikan kepada kita, sehingga sampai kini kita masih bisa mencaliak dunia nan tarang, masih bisa kita menikmati hidup dan kehidupan. Suatu saat nanti seluruhnya akan berakhir, karena alam itu tiada, dijadikan oleh Allah sehingga menjadi ada, akan kembali lagi kepada tiada. Itu mengkawak menakik kepada yang maha ada, iaitunya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian alam iko dibuat oleh Allah, segala pasangan, segala dua. Jadi itu yang dikatakan dunia. Awak kalau lay dapat tahu dari Allah, berarti dunia ko lay basambung jo akhirat. Kalau ndak tahu kita dari Allah, berarti sampai di dunia ko jo awaknya. Ndak ada sambungan dah. Sama dengan binatang. Binatang ndak ada sambungan abi halame. Kalau dia awak indak ada sambungan, alam tetap ada, tapi alam neraka. Itu beda. Jadi kalau teh nama abihnya sama dengan hewan. Tapi hewan ko inyo ndak ada kada ke inyo tu doh berita baik dan berita buruk dah. Kadarnya tu habis. Tapi kalau awak ko lain. Jadi kalau indak basambung hidup awak di akhirat doh, sambuangane sambung sakit, iaitunya neraka Allah. Itu kalau awak indak adoh tahu kita de Tuhan sama sui duit de dunia ko. Jadi gunue nampaknya aqimi salata li zikri, dirikanlah solat untuk mengingat aku. Jadi de Allah ko ndak adoh untuk nalain awak ko dah. Nampaknya untuk inyo mendirikan sumayang untuk mengingat Tuhan, tak ada mengingat yang lain dah. Bamangku dikarih ni mana de Allah takah tu. Sebab dari kiamat tu tak ada pandai yang lain-lain tu dah. Untuk memeluk, untuk memperbaiki, untuk menyelamatkan, tak ada yang pandai dah. Hanya seorang mananya Allah Ta'ala itu mananya. Itu mangkunya tegaskan di atas dunia ko. Iyo sama tu jual bojonya kecil Allah. Tak ada yang lain. Itu jadi kita halusi dalil-dalil Quran ko. Bama ko sampai Allah tu indak katuju de inyo kita karena lain. Karena dari kiamat na lain tu tak ada mampu dah. Malah kalau tak dibantu tak terbantu dah. Siapa membantunya? Allah Ta'ala banaya. Tu mangku ndak dunyo duan di dunia kan. Aqimis salata li zikri. Dirikanlah sembahyang untuk mengingat aku. Tak ada boleh ingat yang lain dah. Pokoknya pembagian yang lain tak ada dah. Tuhan je nya. Sebab dari kiamat itu nanti Tuhan tu mana aja nya. Nak menyelamatkan awak. Tak ada yang lain. Itu. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad itu utusan Allah, sehingga namo Rasulullah, utusan Allah kepada manusia sekalian. Jadi seluruh kita manusia aku utusannya Rasulullah. Berarti apa yang disampaikan dek Rasulullah itu, itulah yang disampaikan dek Tuhan. Itu mengkosakan yang perintah Allah, perintah Rasul. Atiullah wa atiur Rasul. Karena apa yang disampaikan dek Rasul itu, itulah yang disampaikan Allah. Bahwa kau seperti itu karena Rasul itu Rasulullah, utusan Allah. Jadi utusanku tentu sesuai apa penyampaian daripada yang mengutus. Itulah yang disampaikan oleh utusan. Jadi yang disampaikan oleh Nabi itu hakikatnya Allah Ta'ala atau menyampaikan kepada Allah. Kemudian Nabi itu walaupun menjadi utusan, sampai Allah mengecek isma syi'ta fa innaka mayitun. Hiduplah kamu sekehendak hatimu, sesungguhnya kamu mayit. Bayangkan tu. Lajalehnya bertemu langsung dengan Allah, tapi Allah menyebut yo tak itu. Hiduplah sekehendak hatimu, sesungguhnya kamu mayit. Artinya kamu mati. Lai dia ganjaran dari Allah Nabi Muhammad seperti itu. Apalagi perintahnya tu kada ke awak. Perintahnya tu kada ke awak. Sedangkan Nabi, hiduplah sekehendak hatimu, fa innaka mayitun. Sesungguhnya engkau mayit. Muka sesungguhnya engkau mayit ko. Indak sekehendak hati ko nanti apa dah? Nanti tahu ya dah. Ujung aku nanti pikiran mayit. Tuah. Hiduplah sekehendak hatimu, sesungguhnya kamu mayit. Arti mayit ko bakal lebih hanakan hati awak, ujung-ujungnya mengawak mati. Jadi nan disuruh de Allah Ta'ala ujungnya ko mamikian fa innaka mayit ko, sesungguhnya engkau mayit, amati ko. Bahaman ko ikaw na dipikiran awak sabuk nan pangkanyo ko alado kini isma sita, hiduplah sekehendak hatimu. Ko Allah sudah Allah ado muko makini awak idui. Berarti nan ado ko nak perlu awak pikir mana leh nyolah ado. Allah ado namanya di kategori pemikiran awak kini. Nana lunado kini ko apa? Kalau awak idui na lunado apa? Mati. Fa innaka mayit, sesungguhnya engkau mayit. Jadi mayit ko na lunado awak kini. Idui Allah mayit alun. Jadi perintah aku hiduplah sekehendak hatimu, aku nak kini. Tapi ujungnya tadi sesudah idui ko. Mayit tadi. Mayitun, sesungguhnya engkau mayit. Ba'awak kamamui idui sakanda hati. Sementara ujungnya mati. Ba'alu gati. Beko sedang lama awak beko idui sakanda hati awak. Tiba mati ko tadi. Berarti kan tak jo bisa lapih hati dah. Dan idui sakanda hati ko dah. Jadi sebenarnya perintahnya ko idui sakanda hati, sesungguhnya engkau mayit. Mukaswe wakatu idui karena idui kamati. Ijan sampai dalam idui ko berlebih-lebihan dan membuat kesalahan. Jangan salah wak dalam idui ko beko di dalam salah mayit tibo. Bila masuk itu kama minta ampun kepada Allah. Karena salah jon mati ko rakit. Iko nampak. Jadi bukan awak ditagahan idui indah idui lah. Tapi muka suye antara idui jomai ko adalah daki. Dek daki nyolah mangko nak berkesempatan idui ko berbuat salah.
Bama ko nak berkesempatan sabok nan mai ko lah manakek-nakek wah. Nan mati ko lah manakek-nakek. Beko sadang babuek salah gako inyo tibo. Abilo iduit ko leh kamanya lamai ani duit samantaro mai lah tibo. Jadi ndak ado itu tu ba antaro isma sita fa innaka mayyitun taruhnya. Hiduplah sekehendak hatimu, sungguhnya kamu akan mati. Akan mati. Jadi idui mati. Iko barang ko barakek-rakek. Indak ada antarunya dah. Pokoknya kalau ndak idui mati tu lah tu. Kalau non mati idui inyo dakek. Jadi antara idui jo mati ko dakek nan idui ko itu nan Allah Ta'ala. Nan mati ko iko nan tubuh kita. Itu mangkuado talabuah bahaso masilek lidah. Wakatu mati idui di malatai. Wakatu idui mati di malatai. Jadi wakatu awak idui mati latai di tubuh nakasa. Wakatu mati idui lataknya di sipai Tuhan. Jadi nan tubuh nang kasa ko mati taguhnya. Ba mangko mangari mangko mangari karano ado nan idui ko tadi. Nan idui ko nan dikatakan zat Allah Subhanahu wa taala sifatnya bernama hayat. Nan inyo muhyun maha idui. Hayat idui. Jadi antara idui jo mati ko dakek. Apabila kita memandang kepada tubuh nang kasa, berarti kita memandang kepada nan mati. Memandang kita kepada nan mati. Aku nan tubuh nang kasa. Kalau nan mati ku kita pandang, maka matilah maripai kita. Maka matilah jiwa kita. Maka matilah mantagia kita. Maka matilah harapan kita. Maka matilah langkah kita. Maka matilah pandangan kita. Maka matilah tujuan kita. Karena kita memandang kepada orang mati, aku tak tahu. Jadi kalau tubuh kau jangan dia giah makan, maka matilah seluruh apa yang kita bawa. Karena tubuh kau mati. Mana ni duit dalam nama mati? Sifat Allah. Zat Allah. Kalau kita memandang kepada duit, maka duit langkah kita. Maka duit nurani kita. Maka duit jiwa kita. Maka duit langkah kita. Maka duit masa depan kita. Jadi kita tujuan kita kama. Kalau ingin mematian, selalu memandang ketubuhan angkasa. Dasarnya api, angin, air, tanah. Iyo mati. Jadi nampak kalau kehendak tubuh kau dia pemikiran awak kau layu. Nak cemerlang awak nampak nak cemerlang dah. Lambok lindok awak. Sebab tubuh kau mati. Api mati, angin mati, air mati, tanah mati. Api darah mati, angin urek mati, air tulang mati, tanah daging dan kulit mati. Apabila kita memandang kepada orang mati, matinya usaha kau mati ya pemikiran. Tak ada kebahagiaan kau bisa dapat lama dah. Nilai payawak raun, sebentar tu raun, abih lo balik panganas sanang. Ada nampak iko sanang hati, hilang lo sanang. Pokoknya tak ada nak sanang dah. Kenapa kita ko magiah makan na mati? Itu mako mati hati awak. Abaan dia giah makan na ni duit. Na ni duit ko nan nyato dini mati ko tadi, iaitunya sifat Allah. Sifat Allah nan tujuh tu, cara magiahnya dibaca zikir, dibaca salawat, dikanadi. Itu magiahnya. Karajonyo martabat nan bayak-bayak.
ndak do na buruak dah. Tujuan awak ba awak manake kana duit supaya duit nurani awak, duit jiwa awak, duit pemikiran awak, duit ekonomi awak, duit jiwa raga awak. Jadi tugas kita ko kini manake kana ni duit nan maha duit ko nan zat Allah. Aitu nan duit. Jadi antara mati duit ko rakik. Tak pandang tubuh ko dawa tubuh nang kasar ko iko nanda iko nang katuju de nyo mampunyo napasu aku nan dia giah tahu ya berarti kita magiah kandak na mati payah wak galak deh payah wak sanang sabuk kita magiah kandak na mati lanyapkan na mati ko tadinya tu nai duit atu dakik mati je duit dakik kecek mo tadi tu mana duit jangan dipandang iko paamang ko magagi tangan ko ado ku darai Allah baamang ko sampai bakanda ko ado iradat Allah baamang ko tahunya ko ado ilmu Allah baamang ko mancali ko ado basar Allah baamang ko mandanganya ko ado sama Allah baamang ko mangeceknya ado kalam Allah baamang ko duit ado hayat Allah naniko kolah dan dipasantuan hayat Allah hayat aku hayat Allah sendiri aku nan dipasantuan tahu oh dia ado hayat Allah mako itu selalu kita bagawon kepada nan itu ko mancaliak basar Allah mandanga sama Allah mangece kalam Allah ajui ko awak tarui oh kalau nan duit ko nyo mangari nanoknya dah mangkui duit lah gerakannya Allah nyui duit mangko kalualah di jantung ko tadi dan duit mangakar ajo na duit ko Allah dengan karano karajo na duit ko tadilah mamatokan Allah senggol lidah kalam murah menyebut Allah panganawa taraso dake ke Allah berarti kita selalu memandang nani duit ko tadi nak nama tiga dah nama tiga ko nan tubuh nang kasar hendak dipikirin tu dah tu dan dipikirin mah Allah anai duit ko tadi Allah jadi karena nai duit ko nan dipikirin awak mangku hiduplah jiwa raga awak hidup pemikiran awak hidup nurani awak mangku bisalah kita mencaliak dunia ko laweh kundak laweh na dunia ko pangana suntuk indak na batapi dunia ko pangana kalam kanu kita memandang kanang kalam nang kalam ko na mati tubuh nan sampi ko na mati tubuh nang gelap tu na mati tubuh nan suntuk tu na mati tubuh. Jadi nampaknya tubuh nang kasar kalau iku jona dipandang indak tak pandang nur Allah nur Muhammad nan nyatu di diriku tadi do mangko matilah pemikiran awak jadi membuat awak senang membuat awak susah ndak jauh-jauh dari awak dah di awak sendiri pula tak kasenang awak kasusah awak talatak di diri awak seorang ndak jona lain. Sebab kita lah mengaji tubuh nang kasar ibaratkan nagari Makkah nambah cakap di dalam nagari Makkah tu ada dua Muhammad dan Abu Jahal kalau manang Muhammad santoso diri kita masuk sargo tu nani duit ko tadi kalau manang Abu Jahal binaso diri kita masuk neraka tu na mati tadi jadi tubuh ko samojo nagari Makkah kadi pasanang nagari Makkah atau kadi pasusah kembali kepada usia dan menang kalau kasusah nagari Makkah menang Abu Jahal karajonyo buruak panduto asuang pitanah kizib kianai kitman baladah lobo tamaah pemarah pamberang ria sum'ah panduto itu binaso nagari Makkah karena namanang Abu Jahal
Mukasuye ba binaso tubuh. Kita lah tagak dina mati. Kita lah tagak dina kalam. Mangko ilanglah nurani awak. Iyo ne sanang di negari Makkah. Santoso negari Makkah, santoso tubuh. Tolong pamanang Muhammad. Sidi amanah tablik fatanah. Sabar rita pengasih pengayang kusuk tawadwa. Kalau kita kaji, sabar ko penyarah, rida pemurah, penyayang pengasiah kusuk tawadwa. Pengasiah penyayang kusuk tawadwa. Nan tawadwa ko artinya orang hati. Jadi nan orang nan idui nurani tadi, inyo nak perlu menggadang-gadang ke manusia banyak dah. Sebab inyo Allah hidup dengan Allah, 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 Allah kata dia. Jadi penentuan sifatnya ku ndak inyo namanya bui dah. Ambo gadang, dah itu dah. Inyo gadangnya digadangkan Allah. Tingginya ditinggikan Allah. Bacahayu nurnya dicahayokan Allah. Sebab inyo ndak bisa mengicik. Karena nan hidup ku adalah Allah, bukan inyo. Jadi kok pandai je mengecek awak nan santiang, awak nan tinggi, berarti tagak di nan tubuh tadi. Kalau tagak di nan tubuh ko awak, tubuh ko mati. Jadi kadi pabangana negari Makkah. Kadi parancak dewa tagak di Muhammad. Muhammad ko sifat nyo baa selalu nyo tu memandangkan hidup. Mana ni duit ko? Zat Allah Subhanahu wa taala. Idui mandangai. Di idui malie, di idui bakudare, di idui bakandai, di idui taue, di idui bakatoe. Berarti kesimpulan itu dan tujuh tu idui. Tu mako dinamakan sifat dan tujuh tu nyawa. Tu mako namo sifat dan tujuh tu nyawa. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Apa namo nyawa. Bama ko nyawa na mo sabuk kalau nak do nyawa ko nak pandai manga-manga nan tujuh ko dah. Jadi nan tujuh ko disimpulkan na mo cieknya nyawa. Itu nan duit. Siapa punyo tu? Allah Taala. Kok jui tua wa di sekolah. Mangko tapanca nur Allah nur Muhammad ko di diri awak. Mangko tarang panganawak. Ada nak tibo dewa? Dewa ada tibo. Mama ko tibo sebab mati jui duit tu beraket. Nyo nak berpisah. Mati ko tu buah, naik duit ko nak nyatu di tu buah kan akik dah. Nak nyatu di diri, pabake di tu buah. Tu ni duit. Kalau tu buah nak kasar ko mati. Kalau iko ko di paturian, lalu indak berganti. Pokoknya manan sasua jawa na pasu itu dia iyo memang diakui indak sentoso diri kita indak tabi nurani awak. Tapi kalau itu tu dilampuk nyatuan sifat Allah ko tadi ya karajoe basalawai ka nabi bazikirinya iyo tarang panganawa sampi nawa tapi hati tenang. Iko. Kemudian nan pasan daripada Allah tu kan Nabi jelai wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufarukatun. Cintai apa yang kamu sukai, kamu akan berpisah dengannya. Aku nan barang pasti. Sebab dia teh dunia ko kitolah picayo yang kakak ada. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sekalian yang ada dia teh dunia ko musnah. Musnah pana wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yang kekal wajah Allah yang mempunyai keagungan dan kemuliaan. Jadi kalau nampunah ko pasti berpisah. Nyona ndak berpisah ko yang kekal.
yang punah pasti berpisah. Jadi awak mencintai sesuatu itu mencintai kepada yang berpisah. Itu mangko sampai Allah harus dahulu cinta awak kaino daripada lain-lain, Allah dan Rasulullah. Sehingga Rasul saja mengecek la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilahi min walidihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Hendak beriman seseorang engkau sehingga engkau mengasihi aku lebih daripada mengasihi dirinya, saudaranya dan manusia, kedua orang tuanya dan manusia yang lain. Jadi harus dilabihan supaya percintaan awak tu tak hampa. Sebab yang kekal cinta tu hanya kepada yang maha kekal. Yang maha kekal ko adalah zat Allah. Kalau nak ingin cinta awak ko kekal, harus kita mencintai yang maha kekal. Kalau tidak yang maha kekal kita cintai dah, maka cinta ko akan terputus. Itu mangko awak ndak boleh dah mencintai alam ko lebih daripada mencintai Allah. Suami dan isteri kundak bacai duit bacai mati, dan pasuna mencintai alu lebih kepada Allah. Anak cinta betul, tapi harus lebih kepada Allah. Seluruhnya harus lebih kepada Allah. Kenapa? Karena yang seluruhnya ko adalah panah. Hati panah ko musnah. Kalau nak kita buatkan cinta kita kepada Allah dah, berarti kita meletakkan cinta kepada yang musnah. Berarti akhir cinta kita ko cinta hampa keseluruhannya. Cinta ke orang tua hampa, orang tua meninggal. Cinta ke anak hampa, anak meninggal. Cinta ke kari kerabat hampa, kari kerabat meninggal. Jadi mana awak cinta itu meninggal, berarti cinta ko hampa. Bah cintaku yang indah hampa, cinta kepada Allah. Akal itu kekal. Jadi supaya kekal kecintaan ko, Allah lebih didahulukan daripada orang lain. Itu maka makhluk ko disebutkan di Allah, wa abim masyita fa innaka mufarakatun. Cintai apa yang kamu sukai, kamu akan berpisah dengannya. Apa yang dicinta pitih berpisah, sadonyo berpisah. Jadi supaya jangan terputus cinta aku tadi, kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Kekal cinta jo Allah itulah nambah tali sampai nanti di hari kiamat. Nan tahu Allah tu karena ke awak nanti sia awak dima tampe awak ba kedudukan awak sampai sebesar dima mahabbah kita kepada Allah wa ada isiko kulah Allah mencari. Bukan dari kiamat besok enggak. Dan dicari dari kiamat itu Tuhan, mencari Tuhan tu kini. Dari kiamat ko besok itu Allah berkenalan jo Tuhan. Nak sinan mencari dah. Oh mana Tuhan tolong bo Tuhan meminta tolong tu kini. Nak panah orang dah. Wakatulah kama masak sinalu mulai menanam lado. Wakatulah kama masak sinalu mulai menanam taruang. Wakatulah kama masak sinalu mulai menanam tomat. Nyo kalau kayo tanam dahulu, tibo masuk memasak tu baranglah sudah. Jadi awak nak besok kenal jo Allah tu kini. Tu. Jadi kecintaan kita tu kepada yang maha hidup, sehingga kekallah cinta kita. Kemudian wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bihi. Beramallah apa yang engkau kehendaki, engkau akan menerima pembalasannya. Itulah jaleh. Bagaimana kau lah jaleh? Karena Allah ko mengasyangkan dua pasti. Cie sarugo, cie narako. Sarugo tu Allah nan membuat. Narako tu Allah juga nan membuat. Jadi sangkuan dia sayang Allah masuk sarugo, dia benci Allah masuk narako, ndak. Pakaro sayang jo banci bukan diukur sarugo jo narako. Sarugo jo narako tu kurena hawa. Jande Allah dipasalah. O begang Allah karena awak dimasuk dalam neraka. Awak tu banana ndak meminta neraka. Nyok kalau ditanam tomat apa nak tumbuh? Kalau ditanam lado apa nak tumbuh? Lado.
Jadi kalau ada awak masuk neraka dan Tuhan jadi pasalah. Oh Tuhan murka. Bangi kada ke awak dimasuk ke neraka indah. Awak tu bana nanda meminta nara. Dek nanda tomat awak mangko ditanam. Tomat. Dek nanda lado awak mangko ditanam lah. Dek nanda masuk neraka lah mangko kurenah awak kurenah neraka. Disuruh mengaji indah de awak. Disuruh berzikir indah de awak. Disuruh mengayati cara Tuhan indah de awak. Memang awak tu banana bakanda indah katuju masuk surga. Jadi kecil dek murka Tuhan masuk neraka dah. Ijan kecil dek sayang Tuhan masuk surga indah. Maka masuk surga inyo nanda surga. Mengaji bazikirnya, basalawainya, batu-batunya kana ni duit kuah tarasunya nyo Allah Ta'ala aku inyo bananan dak dan Allah ku ba'a mana pei janji mana janji na ditapei kalau famayamal miskala zaratin khairan yarah wa mayamal miskala zaratin sarayarah mana pei ko dibuat kebaikan sekadang biji jarah ko ya ko dibuat keburukan sebenarnya biji jarah kuah. Jadi kita jangan mempasalah Tuhan. Tuhan dimasukkan aku. Memang nyona nak minta. Keadilan Allah tu nyoma ku adil karena neraka tu Allah nan punyo nan surga tu Allah jua nan punyo. Jadi keadilan Allah ku nyo bagi. Kalau nak masuk surga gang koko majalan ya. Jalannya jalan Muhammad dan terletak di dalam negari Makkah. Santoso dirinya kuma tampek dan santoso. O kini kanarako langkahnya ko. Nagari-nagari Muhammad namanang di situ Abu Jahal binaso dirinya akomah. Jadilah do jalannya cie-cie dia giahnya de Allah Subhanahu wa taala. Itu mangkuawa aduh namoe kita ko beramal. Kundak beramal secara zahir, secara batin duduk awak selalu kita memandang alam ko dan awak tetap jo Allah. Mau tanah awak takai kuah ajo Allah. Mencali awak ajo basar Allah. Pokoknya kamanga awak namue awak taraso jo Allah. Itu pengamalan itu. Kalau pengamalan nama buwe entah kai koko namo itu tak putus ya bang udah. Lek kata lo ngati wa duduk. Dah telepon sumayang mau entah sabias. Ale mo ngati takah ko ya tahu ya. Sementara nak lawan ngilo susu ya aja. Aba ngati. To ko ngilo ko celai ko apa nak dimakan awak tak kai ko ya lek mungkin. Jadi nan sebenarnya awak nak memaci iku jo Allah. Jo Allah awaknya. Tapi ni ko jo Allah. Sebab kalau nak jo Allah awak dah jadi duit dah. Tak jadi duit sadat tiak jo kalau nak jo Allah dah. Ajalah bayang. Jadi ko kaji awak kini ko awak nak sangat lek ko iko kaji paham bana aja nak dia. Paham. Beramal itulah di waktu Tuhan. Sumayang 5 waktu sehari semalam. Tu nak bisa tinggal dah. Beramal awak. Tapi sakatiko tubuh ko bantuannya indak bakarajo, barantikah kita beramal? Endak. Abdi dan di waktu Tuhan tu baranti awak. Endak, awak nak baranti je Tuhan dah. Dan di waktu Tuhan barana lah muanya kada tetong 5 minit dah kasado aja. Tak jelas seminit. Kalau 5 tu 5 minit. Kalau 2 minit 10 minitnya 5 waktu saya semalam tanya. Barana sado kita je Tuhannya kalau itu. Kita je Tuhan ko nan sumbayang di waktu Tuhan iyo 5 waktu sehari semalam. Tapi nan jo Allah ko na 2 waktu dah. Sabo awak mangok na dulu pakai waktu dah. Selagi ado jo di diri awak ko dan awak je Tuhannya nya. Ai ko nan paham. Nan dipakaian de awak kama pai di maduduk kama bajalan iko nampak. Kalau indak kita alun tentu mati kita dalam semayang lah. Entah sedang duduk ke kita mati.
Antara sedang tidur ke kita. Kalau tak hadir kita jo Allah berarti mati indak batu. Indak batuhan. Kalau mati indak batuhan, mati ana muai. Tu mati jahiliyah nak. Itu maka sampai kita pengamalan lantakai koko indah ada istilahnya tu kita pabuat berzikir yo kita berselawat iyo itulah jaleh banyak berselawat banyak berzikir itu yo tapi apa ku bisa aja mului ku berselawat tarui ada tempo waktu tempo tu indah aja Tuhan awak aku nak dikaji tempo awak berzikir tu ndak batuhan awak na ya onda awak ndak batuhan awak na ya to awak ndak batuhan awak selagi nyawa tu jo awak jo Tuhan je tahunya sebab nyawa tu sifat Tuhan dan sifat ko ndak bacarai jo Zaid dah dan Zaid Tuhan jo sifatnya ko ndak bacarai dah jadi nan nyawa awak ko sifat Tuhan ndak do baranti kita jo Tuhan dah sadat tiaknya iko pengamalan nan isi bana iko nan isi iko nan jalan tu sampai kepada Allah tu iko lain tak badata Allah itu pokoknya sabadata tab Allah isinya tu Allah mengawal ni jadi sangko sadar wacok la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha itu membaca kalimah berzikir tetap kita jo Allah Allah selesai la ilaha illallah tu berhenti kita jo Tuhan iko nan sabana jo ko nama sebut la ilaha illallah Muhammad sampai di sini nama Tuhannya tu nak ada Tuhan lain enggak nan tadi itu membaca zikir kalimah la ilaha illallah bukan mempergantian batuhan anyo berganti membaca kalimah la ilaha illallah nan jo Tuhan nak do berganti dah memang wangu jo kata ke bawah jo Tuhan gua bizat pada Allah rahasio pada kita sifat pada Allah nyawa pada kita nyawa awak ko sifat Tuhan gua anangkan wa akan masuk apa sifat Tuhan keluar masuk sifat Tuhan nyawa jadi baganti membaca kalimah iyo tapi nanjo Tuhan ndak ada baganti dah mengawak deh jadi ikolah paham nan dibawan ke diri kita ko jadi idrik jo mati ko takako dake apabila kita tagak di naik duit maka nampak mati ku duit tapi kalau nan mati ko jo nan dipandang dia awak maka matilah seluruh nurani awak jadi awak tolong dipelok balik baganti bazikir tu bukan baganti batuhan baganti membaca zikir contoh Allah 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 lebih misalnya Allah tu baganti wajah Tuhan dah ada dah nan baranti membaca Allah tu je nan jo Allah dah ada baranti itu pengamalan yang sebenarnya isi tarikat konan isi mana pengamalan itu sebenarnya salatun daimatun solat berkekalan ko ba waso diri awak ko punya Allah Ta'ala nan idui ko Allah na awak Allah nan idui ke asinggu pajalan awak ajo Allah bagara jo Allah tapi la taharraka sayun ila biiznillah atwa indah do bagara kecuali dengan izin Allah kini bagara izin Tuhan ko pun indah berarti izin Allah tu dengan Allah biiznillah tu izni itu tambahan tu zaidah nyunda biiznillah do billah dengan Allah itu ni memandang awak
ndak bisa mencaliak kalau nak jo Allah. Mandang awak ndak bisa mandang kalau jo Allah. Jadi tolong kita pelok balik baganti membaca zikir iyo, tapi bukan baganti batu Tuhan. Dan jo Tuhan ko ndak perlu bayar disabui mau pindah. Tu mangko zikir ko kategorinya do ampe. Ado jari, ado siri, ado mansuri, ado kalbi. Yang kalbi ko parangai hati. Karajo hati, kalbu awak tu karajo hati. Anang karajo hati ko nak panah baganti dah. Selagi denyut jantung membacakan Allah, Allah, Allah. Jadi do berhenti dah. Makan awak sedang makan. Kalau nak jo Allah garagi dah bisa makan. Minum awak kalau nak jo Allah dah bisa minum. Duduk kini gua kalau nak jo Allah dah bisa duduk. Jadi nan sabananya kita pun dak ada lapih jo Allah sadati aja. Ikulah pemakaian tarikah. Seluruh tarikat. Dak betong namu dah. Apa namu tarikatnya seluruhnya. Ko pemakai ni ko sama. Anyo kiat-kiat zikirnya atau nama beda. Nak sabandi kalau caronya. Satariah kalau caronya. Tu beda. Tapi kalau nan jo Allah ko taruh ya, ko dah beda. Lain namu tarikat sama je sadonya. Sabo angu kalau akan dalam ke sama je. Orang nak sabandi mango tak itunya. Orang satariah tak itunya sazilia samania apapun tarikat we mango tak katanya sesuai dengan napas kedua pai masuk. Itulah nyo taruh. Berjalan, tagak, duduk, sedang manga. Jadi itu. Jadi nyo cali awak kadang-kadang dia orang supi tu di dalam tetapnya Allah. Awak dijali Jadi itu 3 pasir tadi nan disabuian. Awak idui ujua mati, kano iduinya mati kau rakit. Cintoi kano ka berpisah. Supaya jangan berpisah cinta ko cinta kepada yang kakak. Yang kakak ko Allah Ta'ala. Kalau cinta kepada alam, alam ko punah. Maka terputuslah cinta ko dapat dawak kehampaan. Beramallah sakandaknya akan menerima pembalasan. Jadi masuk sarugo atau masuk neraka bukan karena Tuhan, tapi awak. Masuk neraka jangan kecen Tuhan murka. Awak banana ndak masuk ke neraka tu. Contoh, celiaklah. Disuruh mengaji ndak mau mengaji. Disuruh beribadah ndak mau beribadah. Berarti kalau nyo nama minta. Berarti jangan kecen dek Tuhan maka masuk neraka. Inyo bana bakanda sesuai jo korenah. Masuk orang ke sarugo ndak hadiah Tuhan dah. Memang inyo bana ndak sarugo. Itu maka itu kecen. Walaupun Tuhan ko pandai ditanam karambi tumbuh sawit. Tuhan pandai membuat. Tapi bama ko ndak dibuat dek Tuhan. Dek karena karambi lah kanda ati orang. Maka karambinya tanam. Oh ditanam korma tumbuh, ditanam korma tumbuh kelapa sawit. Bisa Tuhan, bisa. Tapi bama ko korma nan ditumbuh dari Tuhan, kanun ndak korma lah orang tu maka nyo mananam korma. Oh isi narako ka sarugo kana ko pandai Tuhan mampabedan tapi pandai. Tapi bama ko masuk narako jo, de itulah kanda ati. De ndak narako itulah emang ko sampai inyo ndak amuah dibawa kepada kebaikan. Namburuak nyo nak katuju de. Itu. De inyo ndak masuk neraka. Kemudian sarugo. Iyo de ndak kebaikan sarugo lah emang ko inyo ndak mengaji. Ndak beramal, ndak berzikir. Jadi kembali kepada ba'awa. Itu. Kemudian kita ndak lo balamu-lamu dah. Di dalam mengarungi hidup dan kehidupan ko, iko
seluruh apa yang dipabuik de awak tu memang itulah hasilnya yang dapat de awak. Sewaktu kita memandang buruk kepada seseorang, terlebih dulu awak disuruh oleh Allah apa awak lah elok. Kemudian buruk kau tadi akan kembali ke awak. Contoh, seorang maliang karajuannya buruk sehingga berefek kadake orang nanyo maliang. Tapi apabila telah didapati efek tu tibolo kenyo. Jadi apa dampak nan dibuat ke orang, itulah dampak nan katibo kadake awak. Jadi kalau kita membantu orang, dampaknya baik katibo de orang ko, insya-Allah suatu saat dampak baik itu timbul kadake awak. Kalau kita merugikan orang, dampaknya buruk tiba di orang yang dirugikan, suatu saat tiba di awak akan mendapat pula dampak buruk. Jadi dunia aku bantu sesuai dengan awak. Itu je. Itu maka sampai di dalam kitab tasawuf Allah mengecekkan aku ini sangka hambaku. Ambo ko prasangka hamba ambo. Apa ambo yang disangkue? Kalau disangkue ambo buruk, iyo buruk. Ko disangkue ambo baik, iyo baik. Jadi cara kita menyangku Tuhan tu ujikan juga rendah awak. Ambo yakin ambo mengaji ko dapat kaji. Yakin ambo ke Tuhan. Mengaji ambo dapat kaji yakin. Yakin ke Tuhan dapat kaji, iyo dapat. Ambo nak dapat mungkin kaji dah. Sebab ambo lah sekian umur ko iyo ndak kadapek. Jadi keyakinan tu doa ke Tuhan. Yakin awak Tuhan ko bahagia, keyakinan tu dia gih dari Tuhan. Aku ini sangka hamba. Yakin sangku awak tu ke Tuhan dapat, mau dapat. Indak yakin sangku awak ke Tuhan tu indak dapat, indak dapat. Jadi kembali bahas sangku awak ke Tuhan. Baik tujuh dan awak tampuah. Kita mempunyai cita-cita, tapi kita jangan berayal yang luar daripada kemampuan. Jadi cita-cita tu keyakinan kau lah ditumbuhkan ke Tuhan. Bukan awak itu pasti, ndak. Itulah melampaui kadar Tuhan awak. Awak tetapnya di kadar Tuhan, tapi mempunyai cita-cita. Yakin awak ke Allah tu ikut dia gih dari Allah. Contoh, ambo ingin ikut, ambo yakin kepada Allah, ko Allah tu bahagia. Tapi jangan putuskan keyakinan tu di awak. Yakin jo kadake Allah, Allah tu bahagia. Itu. Kemudian dalam posisi hidup dan kehidupan salah khilafat. Di siko banyak manusia ko inyo tahu di ujung jalan, tapi inyo nak suri ke pangkal jalan. Mukasudnya apa? Undang-undang di Minangkabau sasik di ujung jalan, surui ke pangkal jalan. Mukasudnya apa? Supaya sasik awak tu jalan mo. Jalan mo sasik. Nyo kalau nak surui ke pangkal jalan doh, jan-jan beko di dalam sasik ko, indak nampak lai jalan pangkal tadi. Ndak nampak beko pangkal jalan lai di Allah Jawa sasik. Aka sudah ne balarui lah sasik buat tadi. Itu mengkuadu undangan sasik di ujung jalan suri ke pangkal jalan. Masih nampak jo pangkal baru. Raso kau tak tahu kita kira di ujung doh, babaliklah ke pangkal tu balik. Kok berjalan seorang awak bawa kawan seorang menjadi berdua. Kok berjalan berdua awak bawa kawan seorang lain menjadi bertiga untuk menempuh jalan kau tadi. Kalaulah ragu raso risiko jangan sampai hilang pangkal jalan tu dulu. Mangku awak akan kembali. Kalau sampai hilang pangkal jalan tu jangan awak kembali ko, nak itu jalan yang ditempuh oleh lama buat jalan pula awak na lain. Akhirnya mangko sasiklah kita berkepanjangan. Jadi undang-undangnya sasik di ujung jalan suri ke pangkal jalan, ijan talampau kita tiba dahulu.
tolong suwi kita kepada Allah Ta'ala balik. Salah jalan awak, jangan dilaruikan salah kau. Capek kita kembali kepada Allah nama buat jalan kau tadi. Itu mau kasih sasik di ujung jalan, suri ke pangkal jalan. Kalau jauh kita bakal tenggelam, sementara kita lalu pujuk Allah. Di sikolah kita ko bisa menjadi na dibuat di Allah sabalun tu. Ada na Fir'aun, ada na Karun, ada yang lain-lain. Dek kano ba la terlampau jauh sehingga pangkal jalan ko nak tentu leh. Jadi isinya setiap manusia ko ada salah. Tapi apabila tenggelam dalam kesalahan caliak pangkal. Dari di mana pangkal tadi mako sampai salah ko terjadi. Suruh kita ke pangkal balik. Benahi diri awak balik. Tolong istighfar banyak-banyak. Baca astaghfirullahalazim. Pelok diri awak ko balik. Ibda binafsi, mulai balik jo diri awak. Mulai balik. Dari di mana kita melangkah sebenarnya sasek. Itu aja na sasek ko ditawihan. Semua tak kau menuntut kaji. Aku ilmu ko lah jalai sasek. Jadi tawihan. Stop sampai di sini. Balik ke pangkal. Ulang nawa itu balik. Mana yang tak sasek. Kalau itu jo ditaruyan. Hanya tambah lama tambah sasek. Itu undang-undang sabananya. Sasek di juang jalan suri ke pangkal jalan. Dan pangkalnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Zat Allah Subhanahu wa ta'ala tu pangkal sadoh. Kalau kita dengan Allah hadir kita jo Allah Ta'ala, insya Allah dan jalan kita nak kasasik. Orang nak sasik tu meninggalkan Allah. Nyuanggap dirinya nan santiang, dirinya nan tinggi, dirinya nan dahulu, dirinya nan di atas ajan. Kalau sampai awak jua indak tarasu awak gerakan Allah di diri ko doh, itu manusia nan lupa namueh. Kalau sampai dapat penyakit lupa, kalau taruh bakal taruhan, itu jauh sasek itu. Itu mengkawak malangkah karena apa? Gerakan Allah. Anak di jalanan aku kerajo Allah. Allah nak punya kerajo. Jadi itulah kaji awak untuk membuat paham ke diri awak. Kok zikir bana mula banyak zikir yang dibaca dia awak, tapi kau nampak perlu paham kaji yang dipakai yang dia awak. Kemudian memahami kaji kau. Iko banyak awak taniayo daripada maniayo. Tu na orang mengaji. Tapi kalau banyak awak maniayo daripada taniayo, tu orang tu tak kaji tu lah. Banyak mencaca jo etongan daripada kanetongan, itu tak kaji tu lah. Jadi orang nambah kaji ko, banyak inyo taniayo daripada maniayo. Banyak inyo tu kanai daripada manganayan. Tu orang najo kaji. Jadi ulama-ulama kita dahulu, guru-guru kita dahulu banyak parasayan ni. Kadang-kadang penyakit orang lain dapat yo deh. Apa lagi wali ko, ulama ko menjadi wali kutub. Itu sangat baik ujian itu. Jadi dia awak itu je nya, baraso badannya. Banyak awak memperangai orang daripada awak pak kena perangai. Tolong pelok diri balik. Sebab orang memang kaji ko, banyak nyo nang kanai daripada nyo nang menganai orang. Banyak nyo taniayo daripada nyo manai orang. Banyak nyo nang kecolongan daripada nyo mangkecolongan orang. Itu ko orang nang memang kaji. Tapi kalau banyak nyo orang kanai di awak, tolong pelok diri balik istighfar awak. Itu nang undang-undang sasik di jalan suri ke pangkal jalan tadi. Jadi kalau orang memang kaji ko acuk banyaknya nang kanai. Kadang-kadang orang ni nak mengerti amo tele gece. Alah ditakai ko ni de orang takah ko je iko na banyak orang na memang kaji ka. Padahal sabana yo takah tu. Nabi Muhammad pun dia kecil dengan anta majnun kamu gila. Bagaka gilo ko. Ala di toko dua tak kau kan itu.
Padahal sabana-bana itu nan sabana. Ndak ada gitu doh. Menjadi wan santiang awak mempergunakan awak napasu. Oh, tiba ko ditagam sekali. Tiba takai ko aku atak aku sekali. Tiba ko bunyi aqua mak tahu dun tuai. Aqua mak tahu kalau acok mantakah tu berarti kaji ko ndak ada awak. Nyorang nan ada kaji ko deh. Nam pertama bana inyo tahu apapun yang terjadi inyo tahu kan uji di Allah. Sehingga pangke ko na membuat naik bukan syukur tapi sabar. Itu maka ada seorang bapak ko tadi panga seorang apa tadi panga pokoknya tidak terniaya lah. Kira anak bapak ko polisi. Sehingga orang yang meniayanya tu dimasuknya ke sel de anak ko tadi. Apa ko na mengaluan ni balik? Ayah ko. Do keluar tu kan ko? Keluar. Kalau dia tetong secara ilmu awana pasue kan bodoh apa ko? Lah jadi ditolong dia anak lah dimasuknya ke sel kan dia keluar. Tapi kalau dalam ilmu itu anda. Itu maka itu disebut tadi. Jadi orang yang memakai ilmu tasawuf ko banyak inyo kanai daripada inyo mengandaian. Banyak inyo kecewa daripada inyo mengecewakan. Aja nawak misalnya beko tangan kananmu ko gadang bisa diambo tap ko bisa aku ko bisa kalau acuk tak itu ko ndak mau dua ilmu tasawuf kada. Tapi kalau ndak dua memang sabar kita dalam penderitaan batin awak. Ada penderitaan batin awak sampaikan kepada Allah Ta'ala. Tapi kalau orang menjadi kekasih Allah baki baik itu kan daya. Tapi baki baik ada akibat de orang tu kalau sampai di buah ni hati ko aku nak karepek de ko sampai di takai ko ni ko itu nak karepek de ada baki baik bukan orang ko lo bakan dak tapi karajo Allah takai itu atau mako sampai banyak kadang-kadang ulama-ulama kita do dek sedia tie dadang tapi azau di sinan di sedia tie terjadi keonar di sinan banyak tak itu dan inyo na ndak lodokan dak hati itu dah tapi dek kanu inyo tu kekasih Allah sedih inyo tu sedih Allah itu tu inyo tu tapi kalau nama memakai sipai iku awak kalau ndak ingin laki de awak ilmu tasawuf atunan sarai ena kecil ambo tadi banyak dikecewakan daripada ngecewakan banyak terniaya daripada aniaya banyak dilecehkan daripada lecehkan itu kan. Tapi kalau lah awak jo santiang sadoi awak namanya suka melecehan awak nak cuk manuga awak nak cuk memberesan awak cuk mengamehan kalau lah awak yo awal amenya dah dodi dah berarti dak laki kada imeko dah sebab ujian ni ko sampai di bawah ujian ni ba sabar kada ke orang nan taluk dia awak ko dulu yang kadang pangkalangan di kereta api awak sabarnya lah tu nak sabar tu takwi namo itu nak itu nyonan sabar ko ndak itu sabar ko tamakan dia awak rasul dilantiang aja rasulnya tapi tu nak sabar so sabar je takwi wa beda nak taluk melawan dah itu iyonya tu nak sabar tu dah panak kui namo itu ko taluknya tapi tenangnya sampai je kepada Allah dulu baade Allah beko hanya suatu saat beko Allah kolah nama sebaik-baik orang menghukum jadi ndak hukum awak nak ditentuan dulu hukum Allah Ta'ala jadi jangan awak jo napasu contoh ada suatu masalah ada kekeliruan langsung awak tajun tangan tunggu dulu awak sedang teremosi awak sedang terpancing
awak sedang terpengaruh, ijan dirikan hukum sedang itu. Hukum sedang marah, sedang terpancing, tidak bisa dia pun, tidak bisa diambil dah. Nyoba tolong kembalian dulu ke asal namanya dia awak. Siapa? Allah Ta'ala. Sampai ke Allah, ya Allah, kanda ambu engkau tahunya. Wasiko kanda ambu. Engkau nama dia tahu. Kini musarangkan. La tanang beko, mangko tabi hukum daripada Allah Ta'ala. Itulah beko nan dikaluan. Itu nan disampaian, itu nan disabuian, itu nan dibaca. Kita nak kecewa kepada Allah dah, jiwa kita pun tenang. Itu caroi. Dan sekali-kali menderita hukum sedang tergesa, sedang tersasak, sedang bakabegangan, sedang bakabangihan, hukum nak di sini ada. Kalau bakabangihan hukum sia nama gak sia dia teh ya dia. Nak kecil sia nung, jona setiang. Nak kecil sia nung, jona setiang dah hukum. Jadi kalau kita mengambil hukum, tolong kembalikan kepada orang punya hukum dulu. Lah kembali je itu tanang-tanang awak je itu beko meletak ni. Dima beko nak dibuat oleh Allah, itulah ti awak menjadi tanang. Kau satakana tap asuang. Itu. Semua tak awak tadi mendengar kabar apa kau? Ada taku sidi kecelakaan ke itu terangga kecelakaan tu. Wah santai je. Dipulangan dulu kada ke sia nama buat kan itu dia tu. Nak para lu wawanya kok kadang-kadang orang ke liu tapi kemudian kada dulu tu tarangau kecelakaan sia nu kecelakaannya anu tentu jadi baik lagi timbul tapo ni lah iba tanga duyan bagian kaki ciang ni nah apa nak ku cari ka bagi main tai duyan inasya nu kecelakaan tu di pasabuan luang je maka sudah ni wala tibu di ciang. Jadi barang sesuatu kau pulang kepada asal dulu. Tarangatun sampaian. Di mana dasarnya? La tanang awak jo Tuhan awak tu. Dipulang ke Allah tu. Kau tanya ni. Bakalah kan dibakanya dia ni. Itu. Jadi diduduk awak dulu. Kau diproses. Apa eko itu. Iku mulai tap lah sekali. Jadi semua takah hukum kanci tiba pantang tapo, pantang takajui, satakajui langsung mampu. Anak muah. Jadi awak harus disalamatkan di awak jo Allah Taala. Hukum takah tu ya. Keko. Semua takah awak di pondok. Kalau nak bertuhan awak di pondok kau mangga stroke-nya tiga orang sehari. Memikir ni. Tapi awak setelah itu dah awak je Tuhan lah. Dulu je Tuhan je Allah. Aku. Ayolah. Nanti aku dia puih. Dibenahi. Salamayan. Awak je Tuhan awak. Aku tak kaya dia ni didengar. Ya. Namun kau tu baik so coba jalan sekali. Kau kira kurang aje. Nyuga nyambui agamnya. Nyu kan agama ni pakai aku aje. Awak dia mendengar ni nak agama ti Allah tu tu. Ya nak salam mai tu mangga ka bagi. Masa nyu nak do agama dah. Indah itu dah paknya. Orang ku indak orang agam dah. Orang agam kecewa indak orang beragama. Berarti apa kurang dah? Kan ya kan? Dia nak tu nak terang sir siko. Parang dua ka bagi dah mangga orang nak agama ko siko ka. Wa baba ngamo agama je siko ko nyoko mangga namo siko ka. Mama ko dusia apa? Ya dak agama. Nak orang nak agama rupanya. Indak orang agam. Berarti kurang apa kan itu gara-gara kurang tak didangan orang di sini dah itu mangko tanang-tanang dulu apa nak kurang kan itu jadi ikon yang paling banyak kejadian yang tak salamai ujung apabila orang ko
tergesa-gesa ko dari setan, batanang-tanang dari Allah. Tu ada hadis dah nak. Bayang. Dapat inyo bangi sehingga orang yang dibangi ni tu lu babak inyo na mga saya dulu. Ketilang tahu aja awak bangi je. Iku balo bangi nak ko. Iku aja ke mati ko kalau tak aku bantu ko. Nak bangi ko dak ko aja. Hanya tenang aja, santai je awak jo Tuhan awak. Wasu seluruh nan terjadi. Kalau ndak tanpa dengan izin Allah ndak kata jadi. Kinilah diizinkan oleh Allah. Allah nama izin itu lu Allah nan dia awak. Assalamualaikum nan dia awak karo. Atuh. Hati Allah. Aku beda. Atakah tu cah. Jadi orang mengaji tasawuf ko tenang jiwa. Nak capek nak sebab aja. Itu. Jadi itulah dulu untuk bisa tak pakai dia awak bersama-sama.